situ. Sini sini. Tuh. Mau juga yang satu lagi nanti gak warna. Ada, saya suka berjalan sedikit. Maaf ya, dikit tadi saya kemudian dikit-dikit. Ini kamu dikasih yang tadi. Soft dan lembut, soft gitu. Nih, buka aja. Udah yang air nanti nggak apa-apa aja makan. Sedang perjalanan ya. Kadang-kadang dia kita di pinggir jalan. Nah, di pinggir jalan banyak mobil dan coba begitu. Jadi bisa kedengeran. Makan? Oh, yang datang ini mah. Oh ya, mau makan? Ya boleh. Oke. Ya. Taruh di mana, di sini boleh lah ya. Silakan makan, selamat makan, sehat dan sehat makmur. Kasih makan. Oh, kamu mau juga? Tadi lihat atas mobil ya. Nggak boleh pegang lembut, sehat, lancar.